Ukraina prezidenti ofisiniñ başı Andrey Yermak Türkiye prezidenti Recep Tayyip Erdoğannen körüşüvi keçkeni aqqında haber etti. Onıñ aytqanına köre, havfsızlıq meseleleri, regional stabillik ve mudafaa şerikliginiñ kelecegi muzakere etildi. Prezident Zelenskıy Rusiyenen doğrudan-doğru muzakerelerniñ daa bir turını da ilân etti, anda ukrain tarafını Milliy havfsızlıq ve mudafaa şurasınıñ kâtibi Rustem Umerov ete. Ruslarğa ise başçılıqnı Kreml adamı Vladimir Medinskiy ete. Evelki turlar tek esirlerniñ deñiştirilmesinen bite edi. Ukraina havfsızlıq hızmeti FSB tarafından cebege alınğan tolu ölçüli ücüm başlamazdan evel Dnipropetrovsk vilâyetinde yerleşken Donetskten kelgen sabıq militsionerni taptı. Rusiye mahsus hızmetleriniñ ricasınen o, cenk granataları, detonatorlar ve improvizatsiya etilgen patlayıcı aletler içün komponentler olğan eñ azdan dört gizli yer yarattı. Gizli yerler Pavlograd ve Şahtarsk şeerlerinde tapıldı. FSB planına köre, koordinatorlar teraktlarnıñ ola bilir cinayetçilerine berilmek kerek edi. SBU agenti onı tutıp, facianıñ ögüne çıqtı. Qırımnıñ sanki dersiñ İnformatsion siyaset nazirligi yerli statsionar provayderlerge qarşı kütleviy DDoS ücümini ilân etti. Bu sebepten bazı hızmetler, hususan telefoniya, internet ve faks, vaqtınca çalışmay bile. Lâkin, Suspilne Qırımnıñ menbalarına köre, şimdigece Aqyar ve Yalta şeerlerinde ciddiy bozuvlar qayd etilmedi. Ücüm aqqında malümat şübelidir, onı içki problemler ya da malümatqa irişüvdeki deñişmeler içün qaplama olaraq qullanmaq mümkün edi. Azerbaycan sovetlerden birinci memleket olıp, öz vatandaşlarını Vagner taqımda iştirak etmek ve Ukrainadaki cenk cinayetleri içün apiske aldı. Bundan evel Rusiyede mahküm etilgen eki adam Vagner saflarında küreştiler. Şimdi olarnı Ukraina territoriyasında patlıcı maddeler ve silâ qullanuvında, em de askerge celp etmege areket etmekte qabaatlaylar. Bu pretsedent regional başqa memleketlerine nümüne oldı. Keçken sene Özbekistanda böyle vaqia olıp keçti. Ukraina Silâlı küçleriniñ baş komandanı Aleksandr Sırskiy Washington Post gazetasına bergen intervyüsında Tramp idaresini Ukrainağa Rusiyedeki nişanlarğa qarşı uzaq mesafeli silâ qullanmağa ruhset bermege çağırdı. Hususan, o, Rusiyede silâ çıqaruvını toqtatmağa qabiliyetli ATACMS ve Taurus raketaları aqqında ayta. Sırskiy böyle silânıñ olması tecavuzcını çetke çekip taşlaycağını qayd etti. O, em de yañı avadan qorçalanuv sistemalarını ve qapatqan dronlarnı Ukraina şeerlerini qorçalamaq içün pek müim dep adlandırdı. İyün ayında Saudiy Arabistan Rusiye mazutınıñ eñ büyük alıcısı oldı, alış-verişni 9 fayızğa arttırdı. Sebebi, mazutnı içki elektrik stantsiyalarında qullanmaq istegi, tışqı çıqarmaq içün daa çoq yermaynı yollamaq ve satmaqtır, bu ise Er-Riyadqa yüksek fiyatlarnen daa çoq qazanmağa imkân bere. Bu shema Rusiye ve Saudiy Arabistanı arasında energetik ittifaqnı pekite, sanktsiyalarğa ve halqara basımğa baqmadan. Spiegel alman neşiriniñ malümatına köre, Amerika Qoşma Ştatları vade etken birinci Patriot sisteması Ukrainağa sekiz aydan soñ kelecek. Onıñ yerine Avropa şerikleri öz batareyalarını vaqtınca köçürip, Washingtondan yañı mahsulatlar bekleycekler. Almaniya nevbette birinci yerde, amma o tek 2026 senesi yazda yerine kelecek, qalğanları ise daa soñra. Ukraina kene diplomatik vadelerniñ ve logistik problemalarnen qarşılaşa. Kiyevdeki Qırım evi oktâbrniñ üçten başlap qırımtatar tilinde serbest qonuşuv kurslarınıñ yañı toplaşuvları başlaycaq. Dersler aftada eki kere keçirilecek ve til ameliyatını, grammatikasını ve söz baylığını yükseltmege tırışqan esas bilgi seviyesine saip olğan insanlarğa yapıla. Jurnalist ve Qırımtatar tiliniñ inkişafı institutınıñ müdiri Mustafa Ametov ders berecek. Teşkilâtçılar deyler, bunı olar kündelik ömürde ve iş yerinde serbest qonuşmaq içün kurslarnı yapalar. Jurnalist Vitaliy Portnikov Rusiye işğalci akimiyeti tarafından uydurılğan terrorizm qabaatlavlarnen 12 yılğa mahküm etilgen siyasiy mabüs qırımtatar faali Vladlen Abdulkadırovnıñ mektübini oqudı. Vladlen 2019 senesi mart 27-sinde Qırımda kütleviy tintüvler vaqtında yaqalandı. O, Arhangelsk vilâyetiniñ 21 sanlı koloniyasında tutulmaqta. İnsan aqları faalleriniñ aytqanlarına köre, onıñ sağlığı tez bozula. Serbest Qırımğa mektüpler teşebbüsi apiske alınğan faalcilerge maneviy qol tutmağa çağıra. Qırımnıñ işğal akimiyeti balaları askerleştirmege devam ete. Aqmescitte 10 yaşından 17 yaşınace ösmürler içün arbiy talim keçirildi. Tedbir devamında balalarğa birinci yardım köstermege ve atlı silâ, şu cümleden elde tutulğan tankqa qarşı granatomötni atmağa ögrettiler. Almenda analitik merkeziniñ malümatına köre, aprel ayına Qırımda 260 kadet sınıfları çalışa edi. Bir yılda olarnıñ sayısı 63-ke arttı. Kreml açıqtan-açıq yañı nesilni cenkke azırlay.